¿Sabías que este es uno de los animales más raros de Asia? El panda rojo no es familia cercana del panda gigante. Es una especie única. Es activo al amanecer y al anochecer, por eso casi nadie lo ve. Su cola es tan larga que la usa como manta para el frío del Himalaya. Aunque come bambú, tiene cuerpo de carnívoro. Puede bajar de los árboles de cabeza como un acróbata. Cuando se asusta, se para en dos patas para intimidar. Quedan menos de 10.000 en estado salvaje. Está en peligro, y casi nadie lo sabe. Adorable, raro y único. Sígueme para conocer más animales increíbles.